Le français, c'était pendant très longtemps, ça n'a pas été une langue que je trouvais chantable. Moi, j'étais branché donc sur les groupes anglais, bon, Beatles, Rolling Stones, Hendrix, Cohen, Dylan. Puis en français, il y avait Joe Dassin, Michel Sardou, Claude François. Bon, c'était pas ma culture, quoi. C'est des gens pour lesquels je peux avoir du respect, mais c'est pas du tout ma famille musicale. Donc je voulais pas chanter ça, comme c'est ça qui marchait. C'est ça qu'on nous demandait de chanter dans les orchestres de bal. Moi, je lui ai dit ça, je chanterai jamais. Donc je chantais qu'en anglais. D'un bout à l'autre de la soirée, il y avait quelqu'un d'autre qui chantait du français à côté. Vous avez bien à la fin, je m'y suis mis, au bout de, je sais pas, j'ai tenu pendant 3-4 ans, disons. Puis après, je suis arrivé. Et un déclic sur les mots, c'est un peu ça? Non, ouais, je suis arrivé au français par des gens comme Karadec, Le Forestier, Yves Simon, qui au début ont montré le bout du nez. Ça a été un petit peu la première fois que j'entendais du français qui sonnait, quoi, qui swingait, puis qui racontait des choses que j'avais envie d'entendre. C'est bizarre parce que la version de Petite Marie, vous l'avez trouvée ratée au début quand vous l'avez enregistrée, elle vous a pas plu. Alors ça, c'était... Oui, le premier album, en général, de toute façon, c'est pas moi qui l'ai pensé, celui-là. C'est pas un album Cabrel. Ça, c'est pas... Non, non. C'est le seul pour lequel je puisse dire que j'ai rien fait dessus, quoi, presque. Sauf chanter, ouvrir la bouche pour chanter. Hein. Donc les gens jouaient mes chansons, mais moi, j'ai pas osé ouvrir la bouche pour dire « j'aime pas ça ». J'aime pas les violons, j'aime pas les cuivres. C'est la timidité Cabrel, ça encore, qui a joué là. De pas rentrer dedans, de pas dire j'aime pas ça. Oui, de toute façon, j'étais vachement impressionné par ce qui m'arrivait. C'était mon premier contrat, mon premier disque. J'étais déjà très heureux de pouvoir enregistrer mes chansons. Donc, qu'elles aient été un peu travesties par d'autres, légèrement. Moi, je me suis dit peut-être c'est pas grave. Pour celui-là, on dit rien, puis on verra pour le suivant. Je pense que là, vous êtes venu avec votre guitare, ce qui me fait bien plaisir. Je vais peut-être avoir, et vous allez avoir l'occasion d'avoir une chanson de Francis Cabrel live. Petite Marie, je parle de toi parce qu'avec ta petite voix, tes petites manies, tu as versé sur ma vie des milliers de roses. Petite furie, je me bats pour toi, pour que dans 10 000 ans de ça, on se retrouve à l'abri, sous un ciel aussi joli que des milliers de roses. Moi je viens du ciel et les étoiles entre elles ne parlent que de toi, et d'un musicien qui fait jouer ses mains sur un morceau de bois, de leur amour plus bleu que le ciel autour. Petite Marie, je t'attends transi sous une tuile de ton toit. Le vent de la nuit froide me renvoie la ballade que j'avais écrite pour toi. Petite furie, tu dis que la vie c'est une bague à chaque doigt au soleil de Floride. Moi mes poches sont vides et mes yeux pleurent de froid. Mais je viens du ciel et les étoiles entre elles ne parlent que de toi, et d'un musicien qui fait jouer ses mains sur un morceau de bois, de leur amour plus bleu que le ciel autour. Dans la pénombre de ta rue, petite Marie, m'entends-tu? Je n'attends plus que toi pour partir. Dans la pénombre de ta rue, petite Marie, m'entends-tu? Je n'attends plus que toi pour partir. Et je viens du ciel et les étoiles entre elles ne parlent que de toi, d'un musicien qui fait jouer ses mains sur un morceau de bois, de leur amour plus bleu que le ciel autour. Do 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 do